Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kä mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ rɛwi kä Gambela. Ca lat gua̱a̱th mɛ wa pan kä jɛ kiɛ pan wa ca jɛ ɣɔn ni wä dee naath jɛ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m kä wä dee kɛ wä kɔt kä Manaria kiɛ bus station ɛn te kä Gambela gua̱a̱th da̱a̱n ɛn thiee kɛ dhɔr bɛr. Ŋäc kɔn ni wä kɛ kɔr pɛn da̱ŋ rɛw, ci Gambela ca Nuer zone la bath na kɛn kula wä thi̱n ca duɔ̱p ca jɛ gɛk, ko dual kumɛ kɛ Anyuak terrorist tin kɔn tin te rɛy ruɔp tin la Nuer la kɛn kɛ wi̱i̱ anɛk. Ɛnɔ. Ɛn Anyuak zone wä kä Anyuak zone kiɛ mɛ wä kä Abobo. Thilɛ kɛ riɛk kɛn bär jäl kɛn wä kɛn wi̱ni kɛn wä kɛ piny du thilɛ riɛk mɛ wä kɛ thi̱n. Ko kui̱c mi kɛɛliw, kɛn thi̱n ɔ kɛn wä ram wä kɛ airport bä ba inaŋ kumɛ ko ti federal government ti thi̱n. Gua̱th ɛnan i̱ ca gɛk ɛ gua̱th ɛ jiɛn mi jiɛn kä Gambela. Kulɛ wä kä Nuer zone kɛ rɛy Abol. Ɛn rɛy ruɔ̱p dan kɛɛliw wä kä kat. Ci bär cik rut in thiaŋ thi̱n ko näk kɛ nath dee duɔ̱p ɛn gua̱th mɔnɛ. Ɛ jɛn duɔ̱p i̱ dan ci kumɛ jɛ guic ɛn ɣöö ba duɔ̱p mɔ ba jɛ gɛk ɛnɔ. Kɛn wa tëëkɛ ti ŋuan go̱o̱r kɛn kɛ tëëkɛ dimani kiɛ ti go̱o̱r kɛn ɣöö dee lath lät kumɛ. Ce̱tkɛ kuäär ni Modu Julu tëëkɛ ti dee lath lät ɛnɔ. Kɛn mɔ kua̱c kɛ jɛ. Banɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛn ala Gambela kiɛ ni kɔn la bär tin kɔn nak kɛ Nuäär ni ciaŋ kɛ wär kɛn cäŋ kɛn ti kɛn ka agenda mi tekɛ kɛ. Ko ŋäc kɛn ɣöö kɛn ti la kua̱r ni kiɛ kuäär nhiam mi duŋdiɛn ŋot ɛ bä lɛt kɛn ti ciötdiɛn lot lo̱n näk kɛ na. Na mɔni ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ca gua̱a̱th ba̱nh ni ca jɛ gɛk kɛ jɛ, kä ɣöö gaŋkɛ ni ŋu, ɛ gaŋkɛ ni naath. Kä kumɛ Gambɛl ŋot ɛ bä thil mi ci ni rialikä ko dee ni tɔ̱tɔ̱, dee kɛ kɛp. Kä jɛn ɣöö kumɛ mi dee naath dee kɛ luäk. Gua̱a̱th dɔ̱diɛn ala report ni kɔn la naŋ ci clear kɔn la jɛn ɛ Gambɛl, ci kɛn cup kä federal government. Kɔn i̱ kɔn la lɛr la ka naŋ kɛn i̱ di mɔ la kɛn nɛn ka̱a̱cni ti cia thuɔɔk ɛn nɔmɔ jakɛ naath ko bi Gambɛla bɛ te rɛy cuc kä mi di̱i̱t. Kä ŋäc kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ Gambɛla dee yi̱k a wec mi gɔaa. Kɔn Gambɛla tëëkɛ do̱r da̱ŋ dhieec ti te thi̱n. Nuääri kɛn i̱ tin ŋuan kɛn guɔ̱rkɛ kɛ Bär kiɛ Anyuak, guɔ̱rkɛ kɛ Majaŋ, Kuomo kɛ Opo kɛnɛ Highlander ce̱tkɛ Oromia, Oromani, Amarani kɛ ji̱ Tigray kiɛ Tigrayan. Kɛnɛ wi̱i̱ ti kɔ̱kiɛn tin bä kä Debub ɛnɔ, kɛnɛ diaal ɔ kakä Gambɛlɛ. Duundɛ ni ti kɔn tin te rɛy rɛ̈ɛ̈k tin dɔ̱ŋ la̱t kɛ ti ciötdiɛn lut kɛ Bär. Kɛn bä la Nuäär ku la näk ko, kɛn kɔn ti kuäär kä. Bär kɛn la kuäär nhiam mɛ rɛw dɔ guur ɛ Nuääri. Ɛn ɛmɛ jɛ lɛ da̱a̱n di ɛ liŋ ko ɛn täämɛ, go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee Nuäär dee kɔt kä Manaria i̱ wal kiɛ whole bus station, kiɛ bus station i̱ wal ɛn thiek kɛ du, kɛ rɛɛk. Dee mɛn da̱a̱n te kä New Land dee jɛ päl. Kä duŋ New Land te ni Nuäär thi̱n mi mɔ gɔaa kɛ kui̱ tëëkädiɛn ko nɛ mi la Nuäär la kɛ wiat nak thi̱n. Kä lo̱k kumɛ jɛ ɛn ɣöö dee na dee kɔt kä New Land. Kä dee kula ŋun nɔmɔ. Kä go̱r ni ɣöö bi mal bi thi̱n rɛy wec kä lo̱k jɛ ɛn ɣöö dee mal dee thi̱n. Run wa Nuäär moc kɛ buɔt wa Nuäär näk ŋun bi tuɔɔk Gambɛla. Bi rik bikɛ rɔ diɛɛr rip. Dee kumɛ dee car dundo thilɛ kumɛ mi cɛr kɛ kui̱dɛ. Kä jɛ kɔn diaal ɛ bec mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ Gambɛla. Nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛn lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ kä Gambɛla. Mɛ dɔ̱diɛn ɛn banɛ liŋ, tëëkɛ mi ca thöp ko̱n ɛnɛ, lar ɛ kä Gambɛla kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ bɛrɛ wa kɛn dee kɛ Nuäär dee kɛn kɛ mak kiɛ dee kɛn kɛ moc kɛ riɛk dee duɔ̱mni kɛ gua̱a̱th ca lat ɛn ɣöö dee na dee kɛn jɛn kɛ ba̱th ni mɔ. Duundɛ ɣöö ci ɛn di̱t ni jɛn mɛn ca lat lo̱ŋ ɣöö kɛn ba̱th kɔn jɛn kä Gambɛla. Ɛ cäŋ ci ba̱th cäŋ ci nɛy ti kɔn ti la passenger kiɛ Nuääri jɛn ɔni. Ɛn government convoy, duŋ kumɛ, mi duŋ kumɛ kiɛ duŋ organization ni, mi wä jiɛn kä Gambɛla lo̱ wëë kɛ jɛn duɔ̱p a buɔl lo̱ wëë kä Itaŋ. Kɛn bi nɛy näk kɛn thɔr biɛl tɔ kiɛ bi nɛy kɛ mak, kiɛ bi nɛy kɛ bar kɛ mac. Ni mɔ mi ŋa̱c kɛ luŋ nu la bɛr ma la lɛt, ni mɛ warning mi ci kɛn thöp. Lar jɛn i̱ diaal ko dɔ̱ŋ, ci kɛn dee jal kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ko dee tëk diɛn dee kɛn, banɛ jek kä mi dɔ̱diɛn. Mi ji̱ ram mi mɛ nhɔk ɣöö di ŋuan di ki liŋ bɔ kä channel go̱o̱l kɔ̱kiɛn, deri kä Nuer Tube, ko bi lär ti̱ti̱ bä bikɛ nyɔk ɔ liŋ thi̱n kɛ thok Liŋli̱th. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.